Wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene anathawa mkazi wake chifukwa chakuti mkaziyo adasiya kuona. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Thandazo, amachokera ku Lilongwe ku area 50. Mnyamatayu ankapanga chibwenzi ndi mtsikana amene amatchedwa Gladys. Anthu akanayambika ngati kachibwenzi ndipo china chilichonse chinali bwino. Thandazo ndi mnyamata amene ankagwira ntchito pamene Gladys adali pa school form 3 ndi amakhala ye china chilichonse chinali bwino. Kudapezeka kuti Thandazo anampasa mimba Gladys. Gladys atazindikira kuti ali ndi mimba adamfikira Thandazo adamuwuza kuti be wandipasa mimba, ndipo Thandazo atamva zimenezi adalosangalala. Adamuwuza Gladys uziwa chani, usavutike, mimba usachose, ndisamala ndipo china chilichonse ndipanga ngati mamuna. Zotsatira zake Gladys anati okay chabwino. Adayamba kukhala mpaka na Thandazo adapanga maplani ofuna kuonekera kwa Gladys. Adapita kwa Gladys adakaonekera, adamuchaja kati ndrama tachani kasundikudziwa, koma kuti ndramazo adapereka. Atapereka ndrama anamtenga Gladys adayamba kukhala ndi Gladys ngati banja, amakhala palendi. Mu chaka cha 2025 chija akhala ali limodzi mpaka na mu chaka cha 2026. Ndakuti pa 2 February mu chaka cha 2026 ndi pamene Gladys adapita ku chipatala kokachira. Atafika kumene kuja china chilichonse chinali bwino, adachira, koma atangochira akuti adayamba kuluza sight, sankaona bwinobwino. Zotsatira zake adasira kuona. Thandazo ankamfikiranso makamuona sinakani mkazi wake, koma atangomva Gladys wasiya kuona ku chipatala kuja adasiya kuponda, kumuimbira foni samayankha. Foni yake inkangoyitana, kunyumba kwake kudali kokhoma ndipo samadziwika kuti ali kuti. Akafunsa manebazi amanena kuti sili kudziwa kuti ali kuti. Zotsatira zake mayi yake a Gladys adamtenga ku chipatala kuja. Atatuluka anambokhala naye ndi amakhala naye mpakana adakatenga katundu ku nyumba kwa Thandazo kuja, chifukwa chakuti nyumba muja Thandazo adasiya china chilichonse, iye uja anangosowa, koma foni yake imangoyitana. Pa WhatsApp amaoneka kuti ali online, koma kuyankha samayankha. Koma Gladysyo akusinthika pang'ono-pang'ono, akutha kuona pang'ono-pang'ono. Ndiye pamene amabwesa nkhani imeneyi. Ndiye ife tabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro, makamaka atsikana choti muziwe ndichi, ulendo wa banja ndi wautali. Ulendo wa banja si wa tsiku limodzi. Osamakonda mamuna chifukwa cha maonekedwe ake, osamakonda mamuna chifukwa cha ndrama, chifukwa chakuti zonsezi zili nchabe. Ngati mamuna amakukondani inuyo chifukwa choti ndinooneka bwino, muziwe zoti muli malo olakwika, chifukwa mukadzanyasa sadzakukondani. Ndiye mukamapanga chisankho chopeza mamuna osamapeza chifukwa cha maonekedwe ake kapena zinthu zimene amapeza, mtima ndiofunika. Kodi mamuna amene ali ndi mtima wabwino, kodi pa mavuto sadzandithawa?